Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь. Ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь. Ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь. ХӀайя гӀалас-салагь! ХӀайя гӀалас-салагь! ХӀайя гӀалал фалахӀ! ХӀайя гӀалал фалахӀ! Аллагьу акбар, Аллагьу акбар! Ла илагьа иллаллагь! Ассалату вассаламу гӀалайка, я сайидана, я Расулаллагь! Ассалату вассаламу гӀалайка ва гӀала алика ва асхӀабика ажмагӀин. Ассаламу гӀалайкум, Мухтар ХӀажияв. Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Гьеб дуца абула бугеб кӀудияб хӀалтӀудалъан, будунлъиялдасан цо дагьал вопросал кьезе рукӀан, дур изну батани. Иншаллагь рахӀман. Дида бажарулеб, дида лъалеб жо дица нужеца бахчизе гьечӀо. Иншаллагь рахӀман. Кида башлараб, Мухтар ХӀажи, будунлъи гьабизе? Будунлъи гьабизе дида гьагъаб гьоркьоб мажгиталда рагьараб мехалъ, цо дагьаб мехалъ гъол чияц абунал хадуб дун гьалъул гьадинаб история ккана. Дун вукӀана гьордула чи, совсем гъолдехун интерес гьечӀо чи диналдехун. Гьо, хӀижалде ун вукӀана, кака хӀулев чи. Щвана гъове кака хӀулде цо дунго. БитӀа бищун, цо бигьаго ретӀунги вукӀун, ретӀа къванги вукӀун. Хола буго качаца гъо. Гъоб калараб ричарзей каларалъул дида. Цо заманалда я дибир вачӀунаро, я будун вачӀунаро. Гьанчи гъоса тӀуранани, илбисада гьадулъун вугелъул цинги, рехун вачӀана Къайчил Жавадхан, гъойда лъала гуро муначӀо. Жавадханца ана дибирзабиги гьечӀил рачӀина, мун дила гьадуй гван цо кака хӀен, я цо цаги ахӀаржи вукӀин. Гъоб ахӀула рагӀунаан дида. Гъоб кин щиб рикӀкӀунел лъалароан. Цо заманалда цинги вахана, дов вахуна вугон, хӀисаб гьабуна, ял рачӀине, дин хаймат яб зиккизан. Дис суал гьабураб жо бугин. Гьанчи дов вахунагун, доб мокърокъол люк райгонги балагьана, гьечӀо чӀиго вачӀинан, гьечӀо гӀаданги. Гъосинги микрабун сон буго дова тӀохда, мехмарагъ тӀад, къобаго жан гъоркьа лъезе бегьулеб жо. Микрабунги доба буго, дова чи доб милицияла доб аппаратги добасанго биччалеб буго, доре рахун руго бошибаби. Доб биччалги лъаларелъул дида. Гьанчи ва кака хӀажи вахиндал, цо цалкӀва жо рикӀкӀан цинги. Гъо рикӀкӀун ахӀдана дун. Гьанчи дос рещтӀунагунги балагьана дун, гъоб люк рагьарабго, гьечӀо дова чи. ГӀаданги гьечӀо цинги, гъогун вачӀа Жавадхан гуро. Гьанчи динго, дирго къоялда тӀуризеги рес гьечӀогун, квачаца хола восурсула кӀусун гъоваго. Жавадханца абуна цинги, Мухтар, дила гьадилизабги гьечӀила, рачӀа нилъеца какаразин. Разилан, дуца дила имамлъи гьабе. Яхъо имамлъи дица цоги гьабураб жо гуро, дида гьеб кин гьабулеб лъаларо. Жинца малъилила. Къуръан цеве, Къуръан цӀаларал нужги рукӀаго. Со мунагьал Надир вехъ цӀалулан вукӀан со. Жинца нух букӀуна лъала цеве. Гьанчи гъосухъ янихьи чӀван тӀурани, илбисалъухъ ккола вугелъул. Ой, киямошин, хӀетӀе тункул гьадинда, абула гъосотилан, абула как балагьуги чияс. ЖарбагӀил ГӀусман мулачурадги ЯхӀял ХӀажиги рачӀана бакьулъе щвараб мехалъ. Ну, цӀикӀкӀалда жидецаго жамагӀатги гьабун, гъоб дида хадуб бан как мекъса ккелин рукӀинарищха. КӀиявго ана, цинги ниж как бан лъугьунел. Цо заманалда радалиса абу, цо ас абу, гъо как лъица дила хӀаррада. Кинасаго гьикъула, как лъица дила. Бицана, цинги цо лъаликӀо жо рикӀкӀун, ахӀдун, яхӀдун кӀан, ахӀдун кӀан, гьадун, ам лъаланида щиб бикӀараб цинги. Гьанчи гъов дун ун ватидал, гӀадван вохана, дун гъове вачӀун ватидаха. Дов дивизиялда вукӀана. Гъов чӀана цинги жинца дила рукъ базе кколила. Рекъов ГӀабдурахӀман гьечӀищха доланал. Дос амма жинца рукъалъе тӀайги кьела, гьабейила гъоб дун. ГьабичӀо сон. ЖамагӀаталъ хӀукму гьабуна дун тӀамизе, будунлъунха. Цо заманалда гьанчи гъоз жамагӀаталъ гьаридал нахъ чӀвазе бегьуларелъул. Гъо жамагӀаталъул гьари нахъ чӀвани балагь бачӀунеб буго. Цинги гьабила амма дица. Киналго разилъун тана дун цинги будунлъи гьабизе. Цо заманалда цинги гъо ХӀижбадинги ана, ГӀабдумалик дибирлъун гъо. Гьанчи башалана ГӀабдумаликица хӀежалде ине хӀадурлъи. ГӀабдумалик хӀежалде ани, будунлъи, дибирлъи дие тӀаде бекула бугелъул, дида гъоб лъалароан гьабизе. Ва магьарилъеги гьаб добги гъол дибирасул ишал дида бажару, дица цин хехго хъвай босана гӀачияти. Росдал гӀачияти. Ва хутӀилевилан. Ва ГӀабдумаликиеги бокьичӀо дун ине цинги. Будунлъун вукӀана гуревий? Будунлъун вукӀана. Гьаниб будунлъи гьабула вугев чи дун. Ва цинги хӀежалде ин заман щола дун, хӀадурлъи гьабун хӀежалде ин. Дица цинги хъвай босана хехго хӀежалде иналде. ГӀачияти ине ва будунлъиги жибго. Щиб сон букӀараб ракӀалда бугеб, Мухтар? Гьанчи гьеб жо ракӀалда гьечӀо дица, кигӀан цо гьабураб гӀагашагу бицина дуе. Гьанчи гъова вукӀагун, нахъа цинги гьанив цо пасданги бухъадин вачӀаро, дудул нажула лъалаха. Нажулас ам гьадал цо чагӀи ругила дуде ахӀдела дила вачӀайин. Гьениб гъоб советалъул рокъобха, гьеб гъоркь рокъоб, воре данделъун ван хӀалу чӀахӀиял чагӀи. Цо заманалда абуна гъоз, гьанчидила дуца будунлъи нахъаги гьабизе кколел. О, жамагӀаталъул гьари нахъ чӀвазе рес букӀинчӀоха. Гьанже гьабина хайла амна дица цинги. Гьагъалъиялда хутӀара дун, гьанчи дир гьеб буго, 29 сон гӀун батизе ккола дир. Будунлъиялъул. О, будунлъиялдаха. Цо кӀигун гьада, гьоркьо-гьоркьоб гьагъаб, гьоркьоса гьагъаб, щиб бикъунха, гьодин ккана, гьодинан гуриян лъеберида тӀасан гьолаан дир гъо. Цинги, Мухтар, цо яшав-магӀишат гьабулев чи гьечӀеха мун хур-хер, гъоб будунлъи гьабулаго дуе гъолъул захӀмалъиго ккараб. ГӀенекке цо, дица ва бицана, гьанчи нуж божиларо. Гьанчи ГӀисада лъаларо гъоб. Цогияде гьикъаниги, кинадаго лъала гъоб. Дун вукӀана дов чагьаниб, гьаб машгид рараб вукӀана 2002 сон. Гьаниве вахъана дун цинги, гьанив тана будунлъунха. Дие цо бигьалъи букӀинелинги батлахъуб Аллагьас гъодин хъван. Цо заманалда цинги доб будунлъиги рагьали какги ахӀун унаан дун Хъуринзоги лъали дуда. Хъуринзоги бакьулъ рукӀан дир пай. Дове царзе унаан, хайр гьабизе унаан, къаде как ахӀизе вачӀунаан. Гьанчи дове, гьаниса цин гӀодобе 5 километр, цӀикӀкӀунги батула. Вехереялъ векерун, эхедилалъ хех вахун. Къаде как ахӀизе вачӀунаан. Машалла. Къаде как ахӀун унаан, нахъе дове хӀалтӀи, бакъани как ахӀизе вачӀунаан. Бакъани как ахӀун унаан нахъеги. МаркӀачӀо как ахӀизе вачӀунаан. Машалла. Гьенаса цинги маркӀачӀо как ахӀизе заман букӀунищха цинги. Дой хъизанги йикӀунаан, дой садида саддахъ, жагӀарщикалдеги унаан гьедингоха. Магъилъе, гьедиса рикӀкӀунароан цинги. АскӀо бакӀ бугилан абун цинги рикӀкӀунароан. Киве, Мухтар, гьеб 30 гӀанасеб сон буго хадур будунлъун. Лелъулъ гьеб заманалъ бищун захӀматаб гьадинаб заман щиб букӀараб? Дие захӀмалъи букӀинчӀо кинаб букӀаниги. Додин вачӀинагун. Цониги чияс абулароан, дурго Гъунибайила жакъа дица ахӀилан какилан абун. Дурго гьабулеб рецц гьабилин дида. Гъозов абилелинги вукӀунан хӀинкъун хола. Дозухъа доб щвелевиланха. Гьедин гьабуна дица цо чанго соналъ. БичӀчӀарабин. Гъо накаби гьанчи цӀурула, гъо накаби унтула гьанчи. Бехере киян мемера халатаб букӀун, чӀугӀасун векки-векки кӀанцӀ-кӀанцӀ ятӀулан. Заманалда щвезе. Заманалда щвезеха. Какги ахӀун, как бан цӀарого векерулан нахъаги дове. Гьедин, довги хадисанчи Аллагьас гӀадада хвезабугеги, доб дица доб захӀмату хер гьабиги букӀунаан. ХӀайван хихьи. Доб хӀайванги дица долъул нахъа чӀайраб мацӀ гьанже дие добги букӀана къваран садакъа бикьизе. Машалла. БичӀчӀараб дуда. Машалла. Будунлъиялъулеб хӀалтӀулъ дуе цо бищун бокьулеб щибеб, как ахӀулеб лагӀзатищ, какде вачӀина чи вихьизеш, яги цо мунго тӀоцеве гъове машгидалде жаниве лъинеш, цо бищунго дуе бокьулеб жоха? Дие бокьула гьордо чи гӀадамал рачӀинелде гъове ворчӀизе. Дун сахлъи буго чи гуро гӀемер. Рес-рес гьадин рекъонха. Гьанже наб нилъер лаб бачӀун гӀола бугеб гӀелха, лел машгидалде гӀемер чи хьвадизе ккани, щиб гьабизе даккела, Мухтар? Гьанчи гьел рачӀиналъе тӀокӀаб маслигӀат дида лъаларо, гьезие вагӀза гьабизе ккола. Цо кӀиабизе бугони. Гьезде тӀаде дозие цинги цо тарбияги кьезе ккола лъималазе. Яс йикӀа, вас вукӀа, чӀахӀиязе нух къотӀине боларо нуж. Цо. Гъор ругеб бакӀалъ нужеца гьаракь борхизабуге. Гьанире машгидалде рачӀараб мехалъ нуж хъуйзуге. Гъоб буго нужеца чӀахӀиязул гьабизе кколеб адаб. ГьитӀинго эбел-инсуца малъичӀони, гьазаги малъизе ккола. Гъодинаб пропаганда гьечӀони, гъол гьодуе руссине. Воспитание букӀине ккола. Воспитание букӀине ккола. Гьенир цинги ахӀделаги, дергӀелаги, рагъелаги гъол ругонани, гъол эбел-инсуда ккола буго, гъол машгидалде ана, гъолда гӀалимзаб рахъарайилан. Мисалалъе, гъоб дарс лъалада, гъосул хьвади щибда буго, вачӀая мун, цо гъоб лъимадул инсуде абила. Цо гъосул хал гьабия дуца, щиб тӀабигӀаталда хьвадулебилан абила. Проверка гьабизе заман-заман. Проверка. Инсуца, эбел-инсуца малъичӀони. Гьаз малъараб жо босиго босилищ гъозо. Гьанчи эбел-инсудаги гъол хӀажизаб ва гъоре какде араб мехалъ. Гъоза цинги гӀалимзаб рахъаралин ккола, хидарищ гъоб эбел-инсуда. Гъол эбел-инсуцаги хал гьабула гьечӀони. Гьаз малъизеги дозие бокьичӀони. Дол цинги машгидалде хьвадилищха? Цинги гьел гьединаб дол чӀахӀиязеги чанги чи вукӀуна. ГведекӀаниго гӀодов какде вачӀунаро дов. Как ахӀида щуруларо. Как ахӀидаги щурула, гьадаб маркӀа рицунар. Дозие салам инаго, рокъове инаго салам кьечӀони. Дунги цинги илисакӀ, дицаги ворчӀун гурчӀа ккеда кьолаха, дол хиран кьолев гуреб дос. Бусурабилан цӀараги бугелъула досе. Цинги, Мухтар, леб будунлъиялда цебе щив вукӀарав мун? Ну, профессия щив вукӀарав дур цебе? Будунлъиялда цебе дун вукӀана, колхозник вукӀана дун. Цинги ахирисеб вопрос буго нилъер, Мухтар, гьанже леб дуца абулабги будунлъиялъул бищун кӀвар бугеб жо щиб буго, Мухтар? Бищун кӀвар бугеб жо гьениб батана дида гьудул чи, гьадаб точно заманалда как ахӀи. Машалла. Рузманалда бихьизабураб заманалда как ахӀи. Белавланчи. Гьанже цо ахиралда цо гьараралъиги байхъавца. Иншалла. Гьабилаха, гьанчи Аллагьас хъван батани дица кинабго щиб. Гьанчи дица абула, Аллагьасе реццин гъов Магьди имам вахъане бугеб, хвалчаца цереги къотӀун, хӀинкъизеги гьарун рачӀунила гъол какде чагӀи. Гъозие гъолъул кириги гьечӀеб, цо фарз тӀаса кколин абулаха гъомерца. Хвалчаца цереги къотӀун. Дица цинги хӀисаб гьабуна, гьал бакьарихъарихъунги теларин дица доб гьабичӀогонил хӀисаб гьабуна дица. Аллагьасго рекъезабун доб рукъалда аскӀобги буго машги, 100 метра батӀа гӀемер батан дир рокъобе догъошибалъул. Гьедилан буго, дие долъул захӀмалъиги гьечӀо. Гьадаб кинаб бугон, кида доб ахӀизе щвеланги букӀуна дун, дие бокьизеги бокьула доб ахӀизеха. Машалла. Гьаракь берцинаб гьечӀониги дие доб Аллагьасул мухтаб бугелъул доб ахӀизе бокьула. Аллагьас нилъ ва махӀшаралъул къоялъ анкьав чӀолев вугила цо вас гьатӀие тӀад ва халкъалъул гӀемерлъиялъе абулаха. Гъодин захӀмат буго гӀадада жан, ва нах гьаллу гьаракь нилъедаго рагӀунеб бугоха, хочол манзилалъ бакъ тӀадеги биччан. Гьанчи гьеб къоялъ БетӀергьанас ва жиндирго хириял лагъзал гӀаршалъул ракь рукьи рачунев кванай къон рукӀин. Аллагьас нилъ гьел жиндирго хириял лагъзаллъун гьареги гӀаршалъул ракь рукьи рачине. Аллагьас нилъ Аллагь МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесул ливала байрахъалда гъоркь дандеги гьареги. Аллагьас нилъ гьеб сираталъул кьодасан Нилъ эсалда ратилде бетӀергьанлъул хӀалкӀолъиялдалъун гьаб тӀойса доб тӀойре пирхараб гьире гьадин рачейги, Аллагьас нилъее гьеб сираталъул кьо гьабеги шагьранухъан гӀатӀид. Аллагьумма. Цинги удула чи, дица доб как ахӀидаги гьабила хъван батани гьеб гъущи. Цинги гӀолохъанаб гӀелалъе, нилъер, нилъеда бажараб жо гьабизе ккола, нилъ бусурбабилъидал.